qu'il faut résoudre, et il se lève, tranquille, comme un ouvrier au seuil de sa journée. La vieille dame qui tricote, à côté de la nourrice, qui a élevé les deux petites, c'est Aurélie, la femme de Créon. Elle tricotera pendant toute la tragédie, jusqu'à ce que son tour vienne de se lever et de mourir. Elle est bonne, digne, aimante. Elle ne lui est aucun secours. Créon est seul, seul avec son petit page, qui est trop petit et qui ne peut rien non plus pour lui. Ce garçon pâle là-bas, au fond, qui rêve, solitaire, c'est le messager. C'est lui qui viendra annoncer la mort des démons tout à l'heure. C'est pour cela qu'il n'a pas envie de bavarder, de se mêler aux autres. Il sait déjà. Enfin, ces individus rougeaux qui jouent aux cartes, ce sont les gardes. Oh, ce ne sont pas de mauvais goût, ils ont des femmes, des enfants et des petits ennuis comme tout le monde. Mais ils vous empoigneront les accusés le plus tranquillement du monde tout à l'heure. Ils sentent l'ail, le cuir et le vin rouge, et ils sont dépourvus de toute imagination. Ce sont les auxiliaires, toujours innocents et toujours satisfaits d'eux-mêmes, de la justice. Pour le moment, jusqu'à ce qu'un nouveau chef de tête du moment daté leur ordonne de l'arrêter à son tour, ce sont les auxiliaires de la justice de Créon.
vois, tout est déjà rose, jaune, vert. C'est devenu une carte postale. Il faut te lever plus tôt, nourrice, si tu veux voir un monde sans couleur. Je me lève quand il fait encore noir. Je vais à ta chambre pour voir si tu ne t'es pas découverte en dormant. Et je ne te trouve plus dans ton lit. Le jardin dormait encore. Je l'ai surpris, nourrice. Je l'ai vu sans qu'il s'en doute. C'est beau, un jardin qui ne pense pas encore aux hommes. Tu es sortie. J'ai été à la porte du fond. Tu l'avais laissé entrebâillée. Dans les champs, c'était tout mouillé. Et cela attendait. Tout attendait. Je faisais un bruit énorme toute seule sur la route. Et j'étais gênée. Parce que je savais bien que ce n'était pas moi qu'on attendait. Alors, j'ai enlevé mes sandales. Et je me suis glissée dans la campagne sans qu'elle s'en aperçoive. Il va falloir te laver les pieds avant de te remettre au lit. Je ne me recoucherai pas ce matin. À 4 heures. Il n'était pas 4 heures. Je me lève pour voir si elle n'était pas découverte. Je trouve son lit froid et personne dedans. Tu crois que si on se levait comme cela tous les matins, ce serait tous les matins aussi beau, nourrice, d'être la première fille dehors. La nuit. C'était la nuit. Et tu veux me faire croire que tu as été te promener, menteuse. D'où viens-tu? C'est vrai, c'était encore la nuit. Et il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. C'est merveilleux, nourrice. J'ai cru au jour la première aujourd'hui. Oh, fais la folle, oh, fais la folle. Je la connais, la chanson. J'ai été fille avant toi et pas commode non plus. Mais dure-t-elle comme toi, non. D'où viens-tu, mauvaise? Pas mauvaise. Tu avais un rendez-vous? Dis non, peut-être. Oui. Tu as un amoureux? Oui, nourrice. Oui. Le pauvre. J'ai un ami. Ah, ça c'est du joli. Oh, c'est du propre. Toi, la fille d'un roi. Oh, donnez-vous du mal. Donnez-vous du mal pour les élever. Ils sont toutes les mêmes. Tu n'étais pourtant pas comme les autres, toi. Atta, tu fais toujours devant la glace. À te mettre de rouge aux lèvres. À chercher à ce qu'on te remarque. Combien de fois je me suis dit, mon Dieu, cette petite, elle n'est pas assez coquette. Toujours avec la même robe et mal peignée. Les garçons ne verront qu'ils se mènent avec ses bouclettes et ses rubans et ils me la laisseront sur les bras. Eh bien, tu vois, tu étais comme ta sœur. Et pire encore, une bouclette. Qui est-ce? Ah, voyons. Un garçon que tu ne peux pas dire à ta famille. Voilà, c'est lui que j'aime, je veux l'épouser. C'est ça, hein, c'est ça. Ah non, mais réponds donc pour ta parole. Oui, nourrice. Et elle dit oui. Oh, miséricorde. J'ai une petite gamine. J'ai promis à sa pauvre mère que j'en ferai une honnête fille, et voilà. Oh, mais ça ne va pas se passer comme ça, ma petite. Hein. Je ne suis que ta nounou et tu me traites comme une bête, bon. Mais ton oncle Créon saura. Je te le promets. Mon oncle Créon saura, oui. Laisse-moi maintenant, nourrice. Oh, tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit. Et Aimon? Et ton fiancé? Carrément fiancé. Elle est fiancée et à 4 heures du matin, elle quitte son lit pour aller courir avec un autre. Et ça me répond qu'on la laisse. Ça voudrait qu'on ne dise rien. Oh, tu sais ce que je devrais faire? Te battre, comme lorsque tu étais petite. Nounou. Tu ne devrais pas trop crier ce matin. Tu ne devrais pas être trop méchant. Oh, pas crier. Je ne dois pas crier par-dessus le marché. Moi qui avais promis à ta mère. Qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était là? Vieille bête, oui. Vieille bête qui n'a pas su me la garder pure, ma petite. Toujours à crier, à faire du chien de garde. À leur tourner autour avec des lainages pour qu'elles ne prennent pas froid. Ou des laits de poule pour les rendre fortes. Mais à 4 heures du matin, tu dors, vieille bête, tu dors. Toi qui ne peux pas fermer les yeux. Et tu les laisses filer, marbotte. Hein? Et quand tu arrives, le lit est froid. Voilà ce qu'elle me dira à ta mère là-haut quand j'y monterai. Et moi, j'en ai honte. Honte à en mourir comme si je n'étais pas déjà morte. Je ne pourrais que baisser la tête et répondre. Madame Jocas. Non, nourrice. Tu pourras regarder maman bien en face quand tu iras la retrouver. Elle te dira,
Bonjour, Moumou. Merci pour la petite Antigone. Tu as bien pris soin d'elle. Elle sait pourquoi je suis sortie ce matin. Tu n'as pas de Moumou? Non, Louise. Oh, tu te moques de moi, alors? Oh, tu vois, je suis trop vieille. Tu étais ma préférée, ou malgré tout sa caractère. Ta sœur était plus douce. Je croyais que c'était toi qui m'aimais. Si tu m'aimais, tu m'aurais dit la vérité. Pourquoi ton lit était-il froid quand je suis venue te border? Nourrice, s'il te plaît, ne pleure plus. Allons m'allier une bonne pomme rouge. Tu sais, quand je te frottais pour que tu brilles, ma vieille pomme toute ridée. Ne laisse pas couler tes larmes dans toutes les petites ribbons. Pour des bêtises comme cela, pour rien. Je suis pure. Je n'ai pas d'autre amoureux qu'Aimon, mon fiancé. Je te le jure. Je peux même te jurer, si tu veux, que je n'aurai jamais d'autre amour. Garde tes larmes. Garde tes larmes. Tu en auras peut-être besoin encore. Quand tu pleures comme cela, je me sens petite. Et il ne faut pas que je sois petite ce matin. Tu es déjà levée? Je viens de ta chambre. Oui, je suis déjà levée. Toutes les deux, alors? Toutes les deux, vous allez devenir folles et vous lever avant les servantes? Vous croyez que c'est bon d'être debout le matin, Jean? Que c'est convenable pour des princesses? Vous n'êtes seulement pas couverte. Vous allez voir que vous allez encore me prendre mal. Laisse-nous, nourrice. Il ne fait pas froid, je t'assure. C'est déjà l'été. Va nous faire un peu de café, s'il te plaît. Je voudrais bien un peu de café. Cela me ferait du bien. Oh, ma colombe. La tête lui tourne d'être sans rien. Et je suis là, comme une idiote, au lieu de lui donner quelque chose de chaud. Tu es malade? Ce n'est rien. Juste un peu de fatigue. Parce que je me suis levée tôt. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Il faut que tu dormes. Tu serais moins belle demain. Ah, ne te moque pas. Je ne me moque pas. Cela me rassure ce matin que tu sois belle. Quand j'étais petite, j'étais si malheureuse. Tu te souviens? Je te barbouillais de terre. Je te mettais des vers dans le cou. Une fois, j'étais attachée à un arbre. Je t'ai coupé tes cheveux. Tes beaux cheveux. Comme cela doit être facile de ne pas penser de bêtises avec toutes ces belles machines et bien ordonnées autour de la tête. Mais pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, j'ai bien pensé, Antigone. Oui. J'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. Oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il nous ferait mourir. Bien sûr. À chacun son rôle. Lui, il doit le faire mourir. Et nous, nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme cela que ça a été distribué. Qu'est-ce que tu veux que nous y fassions? Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien voulu ne pas mourir. Écoute. J'ai bien réfléchi toute la nuit. Je suis l'aînée. Je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui se passe par la tête tout de suite. Et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondérée. Je réfléchis. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone. D'abord, c'est horrible, bien sûr. Et j'ai pitié, moi aussi, de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Moi, je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi. Il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. Il lui passe par la tête à la petite Antigone, la sale bête, l'entêtée, la mauvaise. Et puis on la met dans un coin ou dans un trou et c'est bien fait pour elle. Il n'avait qu'à ne pas désobéir. Allez, allez. Tes sourcils joints. Te regarde droit devant toi et te voilà lancé sans écouter personne. Écoute-moi. J'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Mais essaie de comprendre au moins. Comprendre? Vous n'avez que ce mot-là dans la bouche, tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'on ne peut pas toucher à l'eau. À la belle eau fuyante et froide. Parce que cela mouille les dalles. À la terre. Parce que cela tache les robes.
quand on a chaud. Se baigner quand il est trop tôt ou trop tard. Et pas juste quand on en a envie. Comprendre. Toujours comprendre. Eh bien, moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Si je deviens vieille. Pas maintenant. Mais il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Et ils pensent tous comme lui dans la ville. Ils sont des milliers et des milliers autour de nous, grouillant dans toutes les rues de Thèbes. Ne t'écoute pas. Ils nous hurleront. Ils nous prendront avec leurs mille bras, leurs mille visages et leur unique regard. Ils nous cracheront à la figure. Et il faudra avancer dans leur haine sur la charrette, avec leur odeur et leur rire jusqu'au supplice. Et là, il y aura les gardes avec leurs têtes d'imbéciles, congestionnées sur leurs cols raides, leurs grosses mains lavées, leurs regards de bœuf, qu'on sent qu'on pourra toujours crier, essayer de leur faire comprendre, mais qu'ils vont comme des nègres et qu'ils feront tout ce qu'on leur a dit scrupuleusement, sans savoir si c'est bien ou mal. Que la douleur monte, qu'elle est arrivée au point où l'on ne peut plus la supporter, qu'il faudrait qu'elle s'arrête, mais qu'elle continue pourtant et monte encore comme une voix aiguë. Je ne peux pas. Je ne peux pas. Comme tu as bien tout pensé. Toute la nuit. Pas toi. Si. Bien sûr. Moi, tu sais, je ne suis pas très courageuse. Moi non plus. Mais qu'est-ce que cela fait? Tu n'as donc pas envie de vivre, toi? Pas envie de vivre? Qui se levait la première le matin? Rien que pour sentir l'air froid sur sa peau nue. Qui se couchait la dernière seulement quand elle n'en pouvait plus de fatigue, pour vivre encore un peu de la nuit. Qui pleurait déjà toute petite, pensant qu'il y avait tant de petites bêtes, tant de brins d'herbe dans le pré, qu'on ne pouvait pas tous les prendre. Oh. Non ! Ne me caresse pas. Ne nous mettons pas à pleurnicher ensemble maintenant. Tu as bien réfléchi, tu dis. Tu penses que toute la ville hurlante contre toi? Tu penses que la douleur et la peur de mourir, c'est assez? Et oui! Sers-toi de ce prétexte. Antigone, je t'en supplie. C'est bon pour les hommes de croire aux idées et de mourir pour elles. Toi, tu es une fille. Une fille, oui. Et j'assez pleurais d'être une fille. Et ton bonheur est là, devant toi. Et tu n'as qu'à le prendre. Tu es fiancée. Tu es jeune. Tu es belle. Je ne suis pas belle. Pas belle comme nous, mais autrement. Tu sais bien que c'est sur toi que se retournent les petits voyous dans la rue. Que c'est toi que les petites filles regardent passer, soudain muettes, sans pouvoir te quitter des yeux, jusqu'à ce que tu aies tourné le coin. Des voyous, des petites filles. Et Aimon, Antigone? Je parlerai tout à l'heure, Aimon. Aimon sera tout à l'heure une affaire réglée. Ah, oh, mais tu es folle. Tu m'as toujours dit que j'étais folle. Pour tout, depuis toujours. Va te recoucher, Ismaël. Le jour se lève seulement. De toute façon, je ne pourrai rien faire. Mon frère mort est maintenant entouré d'une garde. Exactement comme s'il avait réussi à se faire roi. Va te recoucher. Je suis toute pâle de fatigue. Et toi? Je n'ai pas envie de dormir. Je te promets que je ne bougerai pas d'ici avant ton réveil.
Maurice va m'emporter, m'a rallongé. Va dormir maintenant. Je te convaincrai, n'est-ce pas? Je te convaincrai. Tu me laisseras te parler encore? Je te laisserai me parler. Je vous laisserai tous me parler. Va dormir maintenant. Tu serais moins belle demain. Pauvre Ismène. Tiens, te voilà, bon café et des tartines, mon pigeon. Non. Je n'ai pas très faim, Louise. Je te laisse griller moi-même et beurrer comme tu les aimes. Tu es gentil, Nounou, mais je vais seulement boire un peu. Où as-tu mis? Nulle part, Nounou. Fais-moi tout de même bien chaud, comme lorsque j'étais malade. Nounou plus forte que la fièvre. Nounou plus forte que le cauchemar. Plus forte que l'ombre de l'armoire qui ricane et se transforme de rameur sur une nuit. Plus forte que les mille insectes du silence qui rongent quelque chose, quelque part dans la nuit. Plus forte que la nuit elle-même, avec son ululement de folle qu'on n'entend pas. Plus forte que la mort. Donne-moi ta main, comme lorsque tu restais près de mon lit. Qu'est-ce que tu as, ma petite Colline? Rien d'autre. Je suis juste encore un peu petite pour tout cela. Mais il n'y a que toi qui dois le savoir. Trop petite pour quoi, ma maison? Pour rien. Et puis tu es là. Et je tiens ta bonne main rugueuse qui sauve de tout. Je le sais bien. Peut-être qu'elle va me sauver encore, Nounou. Tu es si puissante, Nounou. Qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi, ma tourterelle? Rien. Juste ta main comme cela sur ma joue. Voilà, je n'ai plus peur, ni du méchant ogre, ni du marchand de sable, ni de Tao Tao qui passe et emmène les enfants. Nounou, tu sais douce, ma chienne. Oui. Tu vas me promettre que tu ne la conduiras plus jamais. Une bête qui salit tout avec ses pattes, ça ne devrait pas entrer dans les maisons. Même si elle salit tout, Maurice. Alors, faudra que je la laisse tout abîmée sans rien dire. S'il te plaît. Ah, ça sera un peu fort. Maurice, tu l'aimes bien douce avec sa bonne grosse tête. Et puis au fond, tu aimes bien frotter aussi. Tu serais trop malheureuse si toujours restais toujours trop propre. Alors je te le demande, s'il te plaît, ne l'abandonne pas. Et si elle pisse sur mes tapis? Promets que tu ne l'abandonneras tout de même pas. Je t'en prie, Maurice. Je t'en prie. Tu profites de ce que tu câlines. C'est bon, on essuiera sans rien dire. Tu me fais tourner en public. Puis promets-moi aussi que tu lui parleras. Tu lui parleras souvent. A-t-on vu ça? Parlez aux bêtes. C'est justement pas comme une bête. Comme une vraie personne. Comme tu m'entends faire. Ah, ça non. À mon âge, faire l'idiote. Mais pourquoi tu veux que toute la maison lui parle comme toi à cette bête? Si moi, pour une raison ou pour une autre, je ne pouvais plus lui parler. Plus lui parler. Pourquoi? Puis si elle avait l'air trop triste, si elle avait l'air de trop attendre tout de même, je l'ai sous la porte comme lorsque je suis sortie. Il vaudrait mieux peut-être la faire tuer, nourrice, sans qu'elle ait mal. La faire tuer, ma mignonne? Faire tuer ta chienne? Ah non, mais tu es folle ce matin. Non, non. Voilà. Laisse-nous, nourrice. Et n'oublie pas ce que tu m'as juré. Pardon, Hugo. Pour notre dispute d'hier soir et pour tout. C'est moi qui avais tort. Je te prie de me pardonner. Hé, hey, c'est bien que je t'avais pardonné. Il y en avait du claquer la porte. Ton parfum était encore là. Je t'avais déjà tout pardonné. À qui l'avais-tu volé, ça? À Ismène. Et le rouge à lèvres? La poudre? Et la belle robe? Aussi. Et en quel honneur tu t'étais faite si belle? Je te le dirai. Oh, mon chéri, comme j'ai été bête. Tout un soir, Espier. Un beau soir. Mais nous aurons d'autres soirs, Antigone. Peut-être pas. Et d'autres disputes aussi. C'est plein de disputes en bonheur. Un bonheur? Oui. Écoute, oui. Je voulais te dire ce matin. Tu sais, le petit garçon que nous aurions eu tous les deux. Oui, Antigone. Je l'aurais bien défendu contre tout. Oui. Je
l'aurait serré si fort qu'il n'aurait jamais eu peur. Ni du soir qui vient, ni de l'angoisse du plein soleil immobile, ni des ombres. Votre petit garçon est bon. Il aurait une maman toute petite et mal peignée, et bien plus sûre que toutes les vraies mères du monde, avec leur vraie poitrine et leur grand habillé. Tu le crois, n'est-ce pas? Mais oui, mon amour. Tu crois aussi que toi, tu aurais eu une vraie femme? Mais j'ai une vraie femme. Tu m'aimais, hein? Tu m'aimais, tu en es bien sûr ce soir-là. Quel soir? À ce bal où tu es venu me chercher dans mon coin. Tu es sûr que tu ne t'es pas trompé de jeune fille? Tu es sûr que tu n'as jamais regretté depuis? Jamais pensé, même tout au fond de toi. Même une fois. Tu aurais dû plutôt demander, Ismaël. Idiote. Tu m'aimes, n'est-ce pas? Tu m'aimes comme une femme. Tes bras qui me serrent ne mentent pas. Tes grandes mains posées sur mon dos ne mentent pas. Ni ton odeur, ni ce bon chaud, ni cette grande confiance qui m'inonde quand j'ai la tête au creux de ton cou. Oui, Antigone, je t'aime comme une femme. Je suis noire et maigre. Et ce même est rose et doré comme un fruit. Antigone. Dis la vérité, je t'en prie. Quand tu penses que je serai à toi, est-ce que tu sens tout au fond de toi comme un grand trou qui se creuse? Comme quelque chose qui meurt? Mais oui. Moi, je sens comme cela. Et je voulais te dire que j'aurais été très fière d'être ta femme. Ta vraie femme. Sur qui tu aurais posé ta main en t'asseyant le soir. Sans penser. Comme une chose bien à toi. Voilà. Maintenant, je vais encore te dire deux choses. Et quand je les aurai dites, il faudra que tu sortes sans me questionner. Même si elle te baille, voilà, c'est extraordinaire. Même si elle te fonde de la peine. Jure-le-moi. Qu'est-ce que tu vas me dire encore? Jure-moi d'abord que tu sortiras sans rien me dire. Sans même me regarder. Si tu m'aimes, jure-le-moi, amour. Tu vois comme je te le demande. C'est la dernière folie que tu auras à me passer. Je te le jure. Alors voilà. Hier d'abord. Tu m'as demandé pourquoi j'étais venue avec la robe d'Ismaël. Le parfum, le rouge à lèvres. J'étais bête. Je n'étais pas sûre que tu me désires vraiment. J'ai fait tout cela pour ressembler aux autres filles. Pour te donner envie de moi. C'était donc pour cela? Oui. Et tu as ri et nous nous sommes disputés. Mon mauvais caractère était plus fort, je me suis sauvée. J'étais venue chez toi hier soir, pour que tu me prennes. Pour être ta femme avant. Et bon, tu me l'as juré. Tu m'as juré de ne pas me demander pourquoi. Tu me l'as juré. D'ailleurs, je vais te dire. Je voulais être ta femme quand même. Parce que je t'aime comme cela, moi. Très fort. Et que je vais te faire de la peine. Mon chéri, pardon. Que jamais, jamais, je ne pourrai t'épouser. Et bon, tu me lâcherais. Si tu parles, si tu fais un seul pas vers moi, je me jette par cette fenêtre. Je te le jure. Je te le jure sur la tête du petit garçon que nous avons eu tous les deux en rêve. Seul petit garçon que j'aurais jamais. Pars maintenant. Pars vite. Tu sauras demain. Tu sauras tout à l'heure. S'il te plaît, pars. C'est tout ce que tu peux faire encore pour moi si tu l'aimes.
Antigone! Tu es là. Oui, je suis là. Je ne peux pas dormir. J'avais peur que tu sortes et que tu tentes de l'enterrer malgré le jour. Antigone, ma petite sœur, nous sommes tous là autour de toi. Et mon nounou et moi, et Douce, ta chienne. Nous t'aimons et nous sommes vivants. Nous, nous avons besoin de toi. Polynice est mort et il ne t'aimait pas. Il a toujours été un étranger pour nous, un mauvais frère. Oublie-le, Antigone, comme il nous avait oubliés. Laisse son ombre dure errer éternellement sans sépulture, puisque c'est la loi de Créon. Ne tente pas ce qui est au-dessus de tes forces. Tu braves tout, toujours. Mais tu es toute petite, Antigone. Reste avec nous. Ne va pas là-bas cette nuit. Je t'en supplie. C'est trop tard. Quand tu m'as rencontrée ce matin, j'en revenais. Antigone, Antigone! Un garde, dis-tu? Un de ceux qui gardent le cadavre? Fais-le entrer. Garde Jonas, de la deuxième compagnie. Qu'est-ce que tu veux? Voilà, chef. On a tiré au sort pour savoir celui qui viendrait. Et le sort est tombé sur moi. Alors voilà, chef. Je suis venue parce qu'on a pensé qu'il valait mieux qu'il y en ait qu'un qui explique. Et aussi parce qu'on ne pouvait pas abandonner le poste tous les trois. On est les trois du piquet de garde, chef, autour du cadavre. Qu'as-tu à me dire? On est trois, chef, hein, je ne suis pas toute seule. Les autres, c'est Durand et le garde de première classe, Boudouce. Pourquoi n'est-ce pas le première classe qui est venu? N'est-ce pas, chef? Je l'ai dit tout de suite, moi. C'est le première classe qui doit y aller. Quand il n'y a pas de gradé, c'est le première classe qui est responsable. Mais les autres, ils ont dit non, ils ont voulu tirer au sort. Faut-il que j'aille chercher le première classe, chef? Non, parle, puisque tu es là, toi. J'ai 17 ans de service. Je suis engagé volontaire, la médaille, deux citations. Mais c'est bien noté, chef. Moi, je suis service. Je ne connais que ce qui est commandé. Les supérieurs, ils disent toujours, avec Jonas, on est tranquille. C'est bon, parle! De quoi tu peux? Régulièrement, ça aurait dû être le première classe. Moi, je suis proposé première classe, mais je ne suis pas encore promu. Je devais être promu en juin. Bah, tu parlais enfin! S'il est arrivé quelque chose, vous êtes tous les trois responsables. Alors, ne cherche plus qui devrait être là. Eh bien, voilà, chef. Le cadavre. Hey. On a veillé pourtant, hein. On avait la relève de 2 heures. La plus dure. Vous savez ce que c'est, chef? Au moment où la nuit va finir, ce plomb entre les yeux, la nuque qui tire, et puis toutes ces ombres qui bougent, et le brouillard du petit matin qui se lève. Ah, ils ont bien choisi leur heure. On était là, on parlait, on battait la semelle. Ah, mais on ne dormait pas, chef, hein. Ça, on peut vous le jurer tous les trois qu'on ne dormait pas. D'ailleurs, avec le froid qu'il faisait. Tout d'un coup, moi, je regarde le cadavre. On était à 2 pas, mais je regardais de temps en temps tout de même. Je suis comme ça, moi, chef. Je suis méticuleuse. Ah, c'est pour ça que mes supérieurs, ils disent, avec Jonas. C'est bon, c'est bon. C'est moi qui l'ai vu la première, chef, hein. Ah, les autres vous le diront, c'est moi qui ai donné la première l'alarme. L'alarme? Mais pourquoi? Le cadavre, chef. Quelqu'un l'avait recouvert. Oh, pas grand-chose, hein. Il n'avait pas eu le temps avec nous autres à côté. Seulement un peu de terre. Mais assez tout de même pour le cacher au vautour. Tu es sûr que ce n'est pas une bête en grattant? Ah non, chef. On a d'abord espéré ça, nous aussi. Mais la terre avait été jetée sur lui. Selon les rites, c'est quelqu'un qui savait ce qu'il faisait. Qui a osé? Qui a été assez fou pour braver ma loi? As-tu revu des traces? Rien, chef. Rien qu'un pas plus léger qu'un passage d'oiseau. Après, en cherchant mieux, le garde Durand a trouvé plus loin une pelle. Une petite pelle d'enfant, toute vieille, toute rouillée. On a pensé que ça ne pouvait pas être un enfant qui avait fait le coup. Mais le première classe a gardé tout de même pour l'enquête. Un enfant. L'opposition brisée qui sourd et mine déjà partout. Les amis de Polynice avec leur or bleu qui d'Entèbe. Les chefs de la plèbe, puis on l'aille, soudainement allié au prince. Et les prêtres essayant de prêcher un petit quelque chose au milieu de tout ça. Un enfant. Ils ont dû penser que cela serait plus touchant.
Je ne vois d'ici leur enfant avec sa gueule de tueur à pointer et sa petite pelle soigneusement enveloppée dans du papier sous sa veste. À moins qu'il n'ait dressé un vrai enfant avec des phrases, une innocence inestimable pour le parti. Un vrai petit garçon pâle qui crachera devant mes fusils un précieux sang bien frais sur mes mains. Double aubaine. Mais ils sont des complices. Et dans ma garde, peut-être. Écoute-moi bien, chef, quoi. On a fait tout ce qu'on devait faire. Le garde Durand s'est assis une demi-heure parce qu'il avait mal aux pieds. Mais moi, chef, je suis resté tout le temps debout. À la première classe, vous le dira. À qui avez-vous déjà parlé de cette affaire? À personne, chef. On a tout de suite tiré au sort et je suis venu. Écoute-moi bien. Votre garde est doublée, renvoyez la relève. Voilà l'ordre. Je ne veux que vous près du cadavre et pas un mot. Vous êtes coupable d'une négligence et vous serez puni de toute façon. Mais si tu parles, hein, si le bruit court dans la ville qu'on a recouvert le cadavre de Polonis, alors vous mourrez tous les trois. On n'a pas parlé, chef, je vous le jure. Et moi j'étais ici. Peut-être que les autres ils l'ont déjà dit à la relève. Chef, j'ai deux enfants. Il y en a un qui est tout petit. Vous témoignerez pour moi, j'étais ici, chef, devant le conseil de guerre. Ah, j'étais ici, moi, avec vous. J'ai un témoin, moi. Ah, si on a parlé, ce sera les autres. Ah, ce sera pas moi. J'ai un témoin, moi. Va vite. Si personne ne sait, tu vivras. Un enfant. Bien, petit. Bien. Il faut que nous allions raconter tout cela. Et puis la jolie besogne commencera. Tu mourrais, toi, pour moi? Tu crois que tu irais avec ta petite peine? Oui, bien sûr. Tu irais tout de suite, toi aussi. Un enfant. Qui est commode dans la tragédie. On donne un petit coup de pouce pour que cela démarre. Rien. Un regard pendant une seconde à une jeune fille qui passe et lève les bras dans la rue. Une envie d'honneur un beau matin au réveil, comme de quelque chose qui se mange. Une question de trop pour se poser un soir. C'est tout. Après, on n'a plus qu'à laisser faire. On est tranquille. Cela roule tout seul. C'est minutieux, bien huilé depuis toujours. La mort, la trahison, le désespoir sont là, tout près. Et les éclats, et les orages, et les silences, tous les silences. Le silence quand le bras du bourreau se lève à la fin. Le silence au commencement, quand les deux amants sont nus l'un en face de l'autre pour la première fois, sans oser bouger tout de suite dans la chambre sombre. Le silence quand les cris de la foule éclatent autour du vainqueur, et on dirait un film où le son s'est enrayé. Toutes ces bouches ouvertes dont il ne sort rien, toute cette clameur qui n'est qu'une image, et le vainqueur déjà vaincu. Seul, au milieu de son silence. C'est propre, la tragédie. C'est reposant, c'est sûr. Dans le drame, avec ses traîtres, avec ses méchants acharnés, cette innocence persécutée, ses vengeurs, ses terres neuves, ses lueurs d'espoir, cela devient épouvantable de mourir. Comme un accident. On aurait peut-être pu se sauver. Le bon jeune homme aurait peut-être pu arriver à temps avec les gendarmes. Dans la tragédie, on est tranquille. D'abord, on est entre soi. On est tous innocents. Ce n'est pas parce qu'il y en a un qui tue et l'autre qui est tué. C'est une question de distribution. Et puis, surtout, c'est reposant, la tragédie,
Parce qu'on sait qu'il n'y a plus d'espoir. Le seul espoir. Parce qu'on est pris. Qu'on est enfin pris comme un rat avec tout le ciel sur son dos. Et qu'on n'a plus qu'à crier, pas à gémir, non pas à se plaindre. À gueuler à pleine voix ce qu'on avait à dire, qu'on n'avait jamais dit. Et qu'on ne savait peut-être même pas encore. Et pour rien. Pour se le dire à soi. Pour l'apprendre soi. Dans le drame, on se débat parce qu'on espère en sortir. C'est ignoble. C'est utilitaire. Là, c'est gratuit. C'est pour les rois. Et il n'y a plus rien à tenter, enfin. Alors voilà. Cela commence. La petite Antigone est prise. La petite Antigone va pouvoir être elle-même pour la première fois. Allez, allez, pas d'histoire. Vous expliquerez devant le chef. Moi, je ne connais que la consigne. Ce que vous aviez à faire là, je ne veux pas le savoir. Tout le monde a des excuses. Tout le monde a quelque chose à objecter. S'il fallait écouter les gens, s'il fallait essayer de comprendre, on serait propre, hein. Allez, allez. Tenez-la, vous autres, et pas d'histoire. Moi, ce qu'elle a à dire, je ne peux pas savoir. Dites-leur de me lâcher avec leurs sales mains. Ils me font mal. Leurs sales mains. Vous pourriez être polie, mademoiselle. Moi, je suis polie. Dites-leur de me lâcher. Je suis la fille d'Oedipe. Je suis Antigone. Je ne me sauverai pas. La fille d'Oedipe. Les putains qu'on ramasse à la garde de nuit. Elles disent aussi de se méfier, hein, qu'elles sont la bonne amie du préfet de police. Dis-leur de me lâcher. Je veux bien mourir, mais pas qu'ils me touchent. Les cadavres, dis. Et la terre, ça ne te fait pas peur à toucher? Hein? Tu dis leur seulement. Regarde un peu les tiennes! Oh, on te l'avait prise, ta pelle. Oh, il a fallu que tu repasses avec tes mains la deuxième fois. Cette audace! Tourne le dos une seconde, je te demande une chic. Et allez, le temps de me la caler à la joue, le temps de dire merci. Elle était là, grattée comme une petite hyène. Et en plein jour, hein. Et c'est qu'elle se débattait, cette garce, quand j'ai voulu la prendre. Ah, c'est qu'elle voulait me sauter aux yeux, hein. Elle criait qu'il fallait qu'elle finisse, mais c'est une folle, oui. Je voudrais bien m'asseoir un peu, s'il vous plaît. C'est bon qu'elle s'asseye, là. Et ne la lâchez pas, vous autres. Garde à vous. Lâchez cette jeune fille. Qu'est-ce que c'est? C'est le piquet de garde, chef. On est venu avec les camarades. Qui garde le corps? On a appelé la relève, chef. Je t'avais dit de la renvoyer, je t'avais dit de ne rien dire. Mais on n'a pas parlé, chef. Comme on a arrêté celle-là, on a pensé qu'il fallait qu'on vienne. Cette fois, on n'a pas tiré au sort, on a préféré venir tous les trois. Imbécile. Où donc il a arrêté? Pas du cadavre, chef. Qu'allais dû faire près du cadavre de ton frère? Tu savais que j'avais interdit de l'approcher. Ce qu'elle faisait, chef, c'est pour ça qu'on vous l'amène. Elle grattait la terre avec ses mains. Elle était en train de recouvrir encore une fois. C'est bien ce qu'elle est en train de dire, toi. Chef, vous pouvez demander aux autres. On avait dégagé le corps à mon retour. Avec le soleil qui chauffait, comme il commençait à sentir, on s'était mis sur une petite hauteur, pas loin, pour être dans le vent. On se disait qu'en plein jour, on ne risquait rien. Ah, pourtant, on avait décidé, pour être plus sûr, qu'il y en aurait toujours un ou trois qui le regarderaient, hein. Mais à midi, en plein soleil, et avec l'odeur qui commençait à monter depuis que le vent était tombé, ben c'était comme un coup de massue. J'avais beau écarquiller les yeux, ça tremblait comme de la gélatine, je voyais plus. Alors je vais aux camarades lui demander une chic pour passer ça. Le temps que je me la cale à la joue, chef, hein. Le temps que je lui dise merci, je me retourne. Elle était là, grattée avec ses mains, et en plein jour. Vous devez bien penser qu'on ne pouvait pas ne pas la voir. Et quand elle a vu que je lui courais dessus, vous croyez qu'elle s'est arrêtée? Qu'elle a essayé de se sauver peut-être? Non, elle a continué de toutes ses forces aussi vite qu'elle pouvait, comme si elle ne me voyait pas arriver. Et quand je l'ai empoignée, elle se débattait comme une diablesse. Elle voulait continuer encore, elle criait que le corps n'était pas encore tout à fait recouvert. C'est vrai? Oui, c'est vrai. On a découvert le corps, comme de juste.
Et puis on a passé la relève sans parler de rien. Et on est venu vous laver. Voilà, chef. Et cette nuit, la première fois, c'était toi aussi? Oui, c'était moi. Avec une petite pelle de fer qui nous servait à faire des châteaux de sable sur la plage pendant les vacances. C'était justement la pelle de Polynice. Il avait gravé son nom au couteau sur le manche. C'est pour cela que je l'ai laissé près de lui. Mais ils l'ont prise. Alors la seconde fois, j'ai dû recommencer avec mes mains. On aurait dit une petite bête qui grattait. Ah, même qu'au premier coup d'œil, avec l'air chaud qui tremblait, le camarade me dit, mais non, c'est une bête. Penses-tu, je lui dis. Ah, c'est trop fort pour une bête, hein. C'est une fille. C'est bien, c'est bien. On vous demandera peut-être un rapport tout à l'heure. Pour le moment, laissez-moi seul avec elle. Conduis ses gardes à côté, petit, et qu'il reste au secret jusqu'à ce que je revienne les voir. Avais-tu parlé de ton projet à quelqu'un? Non. As-tu rencontré quelqu'un sur ta route? Non, personne. Tu en es bien sûr? Oui. Alors écoute-moi. Tu vas rentrer chez toi, te coucher, dire que tu es malade, que tu n'es pas sorti depuis hier. Ta nourrice ira comme toi. Et je ferai disparaître ces trois ans. Pourquoi? Puisque vous savez bien que je recommencerai. Pourquoi as-tu tenté d'enterrer ton frère? Je le devais. Je l'avais interdit. Je le devais tout de même. Ce qu'on n'enterre pas erre éternellement, sans jamais trouver de repos. Si mon frère vivant était rentré harassé d'une longue chasse, je lui aurais enlevé ses chaussures. Je lui aurais fait à manger. Je lui aurais préparé son lit. Polynice a aujourd'hui achevé sa chasse. Il rentre à la maison où mon père et ma mère et Théâtre s'y l'attendent. Il a droit au repos. C'était un révolté, un traître, tu le savais? C'était mon frère! Tu avais entendu proclamer l'idiot au carrefour? Tu avais lu l'affiche sur tous les murs de la ville? Oui. Tu savais le sort qui était promis à celui, quel qu'il soit, qui oserait lui rendre les honneurs funèbres? Oui, je le savais. Tu as peut-être cru que d'être la fille de Deep, la fille de l'orgueil de Deep, c'était assez pour être au-dessus de la loi? Non, je n'ai pas cru cela! La loi est d'abord faite pour toi, Antigone. La loi est d'abord faite pour les filles des rois. Si j'avais été une servante en train de faire sa vaisselle, quand j'ai entendu lire Deep, j'aurais essuyé l'eau grasse de mes bras et je serais sortie avec mon tablier pour aller enterrer mon frère. Ce n'est pas vrai! Si tu avais été une servante, tu n'aurais pas douté que tu allais mourir. Et tu serais resté à pleurer ton frère chez toi. Seulement, tu as pensé que tu étais de race royale. Ma nièce est la fiancée de mon fils. Et que quoi qu'il arrive, je n'oserais pas te faire mourir. Vous vous trompez. J'étais certaine que vous me feriez mourir au contraire. L'orgueil de Deep. Tu es l'orgueil de Deep. Oui, maintenant que je l'ai retrouvé au fond de tes yeux, je te crois. Tu as dû penser que je te ferais mourir, et cela te paraissait un dénouement tout naturel pour toi. Orgueilleuse. Pour ton père non plus, je ne dis pas le bonheur, il n'en était pas question. Le malheur humain, c'était trop peu. L'humain vous gêne aux entournures de la famille. Il vous faut un tête-à-tête avec le destin et la mort. Et tuer votre père, et coucher avec votre mère, et apprendre tout cela après, avidement, mot par mot. Quel breuvage, hein, les mots qui vous condamnent! Et comme on les voit goulûment quand on s'appelle Œdipe ou Antigone. Et le plus simple après, c'est encore de se crever les yeux et d'aller mendier sur les routes avec ses enfants. Eh bien non, ces temps sont revenus pour Thèbes. Thèbes a droit à un prince de son histoire. Moi, je m'appelle seulement Créon, Dieu merci. Et j'ai mes deux pieds par terre et mes deux mains enfoncées dans mes poches. Mais puisque je suis roi, j'ai résolu, avec moins d'ambition que ton père, de m'employer tout simplement à rendre l'ordre de ce monde un peu moins absurde, si c'est possible. Ce n'est même pas une aventure, c'est un métier pour tous les jours et pas toujours drôle, comme tous les métiers. Mais puisque je suis là pour le faire, je vais le faire. Et si demain, un messager crasseux dévale du fond des montagnes pour m'annoncer qu'il n'est pas très sûr de ma naissance, je le prierai tout simplement de s'en retourner d'où il vient. Et je ne m'en irai pas pour si peu regarder ta tante sous le nez et me mettre à confronter les dates. Les rois ont d'autres choses à faire que du pathétique personnel, ma petite fille. Alors écoute-moi bien. Tu es Antigone, la fille de Deep, soit. Mais tu as 20 ans.
Et il n'y a pas encore longtemps que cette histoire se serait réglée par du pain sec et une paire de gifles. Te faire mourir! Non, mais tu ne t'es pas regardé, Moineau! Tu es gros maître! Grossis un peu, plutôt, pour faire un bon gros garçon, Aymon. Dès qu'on a besoin plus que de ta mort, je te l'assure! Tu vas rentrer chez toi tout de suite, faire ce que je t'ai dit et te taire! Je me charge du silence des autres. Allez, va! Ne me foudrons pas comme cela du regard. Tu me prends pour une brute, c'est entendu. Et tu dois penser que je suis décidément bien projet. Mais je t'aime bien, tu sais, avec ton sale caractère. N'oublie pas que c'est moi qui t'ai fait cadeau de ta première poupée. Il n'y a pas encore longtemps. Antigone! T'en vas-tu par là? C'est par cette porte qu'on regagne ta chambre. Vous le savez bien. Quel jeu joues-tu? Je ne joue pas. Tu ne comprends donc pas que si quelqu'un d'autre que ces trois brutes sait tout à l'heure ce que tu as tenté de faire, je serai obligé de te faire mourir. Mais si tu te tais, si tu renonces à cette folie, j'ai une chance de te sauver. Mais je ne l'aurai plus dans 5 minutes. Le comprends-tu? Il faut que j'aille enterrer mon frère que ces hommes ont découvert. Tu irais refaire ce geste absurde? Il y a notre garde autour du corps de Polynice. Et même si tu parviens à le recouvrir encore, on décachera son cadavre. Tu le sais bien. Que peux-tu donc sinon t'ensanglanter encore tes ongles et te faire prendre? Rien d'autre que cela. Je le sais. Mais cela, du moins, je le peux. Il faut faire ce que l'on peut. Tu y crois donc vraiment, toi, à cet enterrement dans les règles? À cette ombre de ton frère, condamné à errer toujours, si on ne jette pas sur le cadavre un peu de terre avec la formule du prêtre? Tu l'auras déjà entendu, toi, la réciter au prêtre de Thèbes, la formule? Tu as vu ces pauvres têtes d'employés fatigués, écourtant les gestes, avalant les mots, bâclant ce mort pour en prendre un autre avant le repas de midi? Oui, je les ai vus. Est-ce que tu n'as jamais pensé alors que si c'était un être qui était là, couché dans cette boîte, tu te mettrais à hurler tout d'un coup, à leur crier de se taire et de s'en aller? Si, je l'ai pensé. Et tu risques la mort maintenant? Parce que je refusais à ton frère ce passeport dérisoire, ce bredouillage en série sur sa dépouille, cette pantomime dont tu aurais été la première à avoir honte et mal si on l'avait joué, mais c'est absurde! Oui, c'est absurde! Et alors, pourquoi fais-tu ce geste? Pour les autres? Pour ceux qui y croient? Pour les dresser contre moi? Non! Ni pour les autres, ni pour ton frère! Mais pour qui alors? Pour personne. Pour moi. Tu as donc bien envie de mourir? Tu as déjà l'air d'un petit gibier pris. Ne vous attendrissez pas sur moi. Faites comme moi. Faites ce que vous avez à faire. Si vous êtes un être humain, faites-le vite. C'est tout ce que je vous demande. Je n'aurai pas du courage éternellement, c'est vrai. Je vais te sauver, Antigone. Vous êtes le roi. Vous pouvez tout. Mais cela, vous ne le pouvez pas. Tu crois? Ni me sauver, ni me contraindre. Orgueilleuse! Petite Œdipe! Vous pouvez seulement me faire mourir. Et si je te fais torturer? Pourquoi? Pour que je pleure? Que je demande grâce? Que je jure tout ce qu'on voudra et que je recommence après? Quand je n'aurai plus mal? Écoute-moi bien. J'ai le mauvais rôle et tu as le bon. C'est entendu. Et tu le sens. Mais n'en profite tout de même pas trop, petite peste. Si j'étais une bonne brute ordinaire de tyran, il y a longtemps qu'on t'aurait arraché la langue, tiré les membres tenailles ou jeté dans un trou. Mais tu vois dans mes yeux quelque chose qui hésite. Tu vois que je te laisse parler au lieu d'appeler mes soldats. Alors tu nargues, tu attaques tant que tu peux. Ah! Où je vais t'en venir, petite furie? Lâchez-moi! Vous me faites mal au bras avec votre main! Non! Moi, je suis le plus fort. Comme cela, j'en profite aussi. Ah! C'est peut-être ce que je devrais faire après tout, tout simplement, hein, te tordre le poignet, te tirer les cheveux comme on fait aux filles dans les jeux. Je suis ton oncle, c'est entendu? Mais nous ne sommes pas tendres les uns pour les autres dans la famille. Cela ne te semble pas drôle tout de même, ce roi bafoué qui t'écoute, ce vieil homme qui peut tout et qui en a vu tuer d'autres, je t'assure, est aussi attendrissant que toi, et qui est là à se donner toute cette peine pour essayer de t'empêcher de mourir, hein? Vous serrez trop maintenant. Je n'ai même plus mal. Je ne sens plus mon bras. Ah!
Dieu sait si j'ai autre chose à faire aujourd'hui. Mais je vais perdre le temps qu'il faudra et te sauver, petite peste. Au lendemain d'une révolution ratée, il n'y a plus pas sur la planche, je te l'assure. Mais les affaires urgentes attendront. Je ne peux pas te laisser mourir dans une histoire de politique. Tu vaut mieux que cela. Parce que ton Polynice, cette ombre éplorée, et ce corps qui se décompose entre ses gardes, et tout ce pathétique qui t'enflamme, ce n'est qu'une histoire de politique. D'abord, je ne suis pas tendre, mais je suis délicat. J'aime ce qui est propre, net et bien lavé. Tu crois que cela ne me dégoûte pas autant que toi, cette viande-là qui pourrit au soleil? Le soir, quand le vent vient de la mer, on la sent déjà du palais. Cela me soulève le cœur. Pourtant, je n'avais même pas fermé ma fenêtre. C'est ignoble. Et je peux te le dire à toi. C'est bête, monstrueusement bête, mais il faut que tout aime sonde cela pendant quelque temps. Tu penses bien que je l'aurais fait enterrer, ton frère, ne fût-ce que pour l'hygiène. Mais pour que les brutes que je gouverne comprennent, il faut que cela pue le cadavre de Polynice dans toute la ville pendant un mois. Vous êtes ton Dieu. Oui, mon petit. C'est le métier qu'il veut. Ce qu'on peut discuter, c'est s'il faut le faire ou ne pas le faire. Mais si on le fait, alors il faut le faire comme cela. Pourquoi le faites-vous? Un matin, je me suis réveillé, roi de Thèbes. Et Dieu sait si j'avais autre chose dans la vie que d'être puissant. Eh bien, il fallait dire non. Ah, je le pouvais. Seulement, je me suis senti tout d'un coup comme un ouvrier qui refusait un ouvrage. Cela, vois-tu, ne m'a pas paru honnête. Alors j'ai dit oui. Eh bien, tant pis pour vous. Moi, je n'ai pas dit oui. Qu'est-ce que vous voulez que cela me fasse à moi? Votre politique, votre nécessité. Vos pauvres histoires. Moi, je peux encore dire non à tout ce que je n'aime pas. Je suis seul juge. Et vous, avec votre couronne, avec vos gardes, avec votre attirail, vous pouvez seulement me faire mourir. Parce que vous avez dit oui. Écoute-moi. Si je veux, moi, je peux ne pas vous écouter. Vous avez dit oui. Je n'ai plus rien à apprendre de vous. Pas vous. Vous êtes là à boire mes paroles. Et si vous n'appelez pas vos gardes, c'est pour m'écouter jusqu'au bout. Tu m'amuses. Non! Je vous fais peur. C'est pour cela que vous essayez de me sauver. Cela serait bien plus commode de garder une petite Antigone muette et vivante dans ce palais. Vous êtes trop sensible pour faire un bon tyran, voilà tout. Mais vous allez me faire tuer tout à l'heure. Et vous le savez. C'est pour cela que vous avez peur. C'est laid, un homme qui a peur. Eh bien oui, j'ai peur d'être obligé de te faire tuer, et je ne voudrais pas. Moi, je ne suis pas obligée de faire ce que je ne voudrais pas. Vous ne l'auriez pas voulu, peut-être, refuser une tombe à mon frère? Dites-le donc que vous ne l'auriez pas voulu. Mais je te l'ai déjà dit. Vous l'avez fait tout de même. Et maintenant, vous allez me faire tuer sans le vouloir. Et c'est cela, être roi? Oui, c'est cela. Pauvre Créon. Avec mes ongles cassés et pleins de terre. Avec les bleus que tes gardes m'ont fait au bras. Avec ma peur qui me tord le ventre. Moi, je suis reine. Alors, aie pitié de moi. Vis. Le cadavre de ton frère qui pourrit là, sous mes fenêtres. C'est assez payé pour que l'ordre règne dans terre. Mon fils t'aime. Ne m'amuse pas à payer encore avec toi. J'ai assez payé. Non. Vous avez dit oui. Vous ne vous arrêterez jamais de payer maintenant. Mais mon Dieu! Essaye de comprendre une minute, toi aussi, petite idiote. J'ai bien essayé de te comprendre, moi. Il faut pourtant qu'il y en ait qui disent oui. Il faut pourtant qu'il y en ait qui mènent la barque. Cela prend l'eau de toutes parts. C'est plein de bêtises, de crimes, de misère. Et le gouvernail est là qui ballotte. L'équipage ne veut plus rien faire, il ne pense qu'à plier la cale. Et les officiers sont déjà en train de se construire un radeau bien confortable, rien que pour eux, avec toute la provision d'eau douce pour tirer au moins leurs eaux de là. Et le mât craque, et le vent siffle, et les voiles vont se déchirer. Et toutes ces brutes vont crever toutes ensemble, parce qu'elles ne pensent qu'à leur peau, à leur précieuse peau et à leurs petites affaires. Crois-tu alors qu'on a le temps de faire le raffiné? De se demander s'il ne faudra pas dire oui ou non? Et si on pourra encore être un homme? On prend le bout de bois, on redresse devant la montagne d'eau, on gueule un ordre et on tire dans le tas. Dans le tas, cela n'a pas de nom. C'est comme la vague là, qui vient de s'abattre devant vous sur le pont. Le vent qui vous gifle. Et la chose qui tombe dans le groupe n'a pas de nom. C'était peut-être celui qui avait donné du feu en souriant la veille. Il n'a plus de nom.
Et toi non plus, tu n'as plus de nom cramponné à la barre. Il n'y a plus que le bateau qui est un nom. Et la tempête. Est-ce que tu comprends cela? Je ne veux pas comprendre. C'est bon pour vous. Moi, je suis là pour autre chose que pour comprendre. Je suis là pour vous dire non et pour mourir. C'est facile de dire non. Pas toujours. Pour dire oui, il faut suer et se retrousser les manches. Empoigner la vie à pleine main et s'en mettre jusqu'au coude. C'est facile de dire non, même si on doit mourir. Il n'y a qu'à pas bouger et attendre. Attendre pour vivre. Attendre même pour qu'on vous tue. C'est trop lâche. C'est une invention des hommes. Tu imagines un monde où les arbres auraient dit non contre la sève? Où les bêtes auraient dit non contre l'instinct de la chasse ou de l'amour? Les bêtes, elles au moins sont bonnes, simples et dures. Elles vont se poussant les unes après les autres, courageusement sur le même chemin. Et si elles tombent, les autres passent. Et il peut s'en perdre autant que l'on veut, il en restera toujours une de chaque espèce, prête à refaire des petits et à reprendre le même chemin, avec le même courage. Toutes pareilles à celles qui sont passées avant. Quel rêve, hein, pour un roi, des bêtes. Ce serait si simple. Tu me méprises, n'est-ce pas? C'est drôle, j'avais souvent imaginé ce dialogue avec un petit jeune homme pâle qui aurait essayé de me tuer et dont je ne pourrais rien tirer après que du mépris. Mais je ne pensais pas que ce serait avec toi et pour quelque chose d'aussi bête. Écoute-moi tout de même pour la dernière fois. Mon rôle n'est pas bon, mais c'est mon rôle. Et je vais te faire tuer. Seulement, avant, je veux que toi aussi tu sois bien sûr du tien. Tu sais pourquoi tu vas mourir, Antigone? Tu sais, au bas de quelle histoire sordide, tu vas signer pour toujours ton petit nom sanglant? Quelle histoire? Celle des Théocles et de Polynice, celle de tes frères. Non, tu crois la savoir, tu ne la sais pas. Personne ne la sait en tête que moi. Mais il me semble que ce matin, toi aussi tu as le droit de l'apprendre. Ce n'est pas bien beau. Tu vas voir. Que te rappelles-tu de tes frères d'abord? Deux compagnons de jeu qui te méprisaient sans doute? Qui te cassaient des poupées? Se chuchotant éternellement des mystères à l'oreille l'un de l'autre pour te faire enrager? C'était des grands. Après, tu as dû les admirer avec leurs premières cigarettes, leurs premiers pantalons longs, et puis, ils ont commencé à sortir le soir, à sentir l'homme. Et ils ne t'ont plus regardé du tout. Hein? J'étais une fille. Tu voyais bien ta mère pleurer et ton père se mettre en colère. Tu entendais claquer les portes à leur retour. Le ricanement dans les couloirs, il passait devant toi, goguenard et vol, sentant le vin, hein? Une fois, je m'étais cachée derrière la porte. C'était le matin. Et eux rentraient. Polynice m'a vu. Il était si beau dans son vêtement du soir. Tout pâle, les yeux brillants. Il m'a dit, tiens, tu es là, toi? Et il m'a donné une grande fleur de papier qu'il avait rapportée de sa nuit. Tu l'as conservée, cette fleur, n'est-ce pas? Hier, avant de t'en aller, tu as ouvert ton tiroir et tu l'as regardé longtemps pour te donner du courage. Qui vous a dit cela? Pauvre Antigone, avec ta fleur de pétillon! Sais-tu qui était ton frère? Je savais que vous me diriez du mal de lui, en tout cas. Un petit fêtard imbécile! Un petit carnassier, dur et sans âme! Une petite brute, tout juste bonne à aller plus vite que les autres avec ses voitures, à dépenser plus d'argent dans les bars. Oui, une fois j'étais là. Ton père venait de lui refuser une somme qu'il avait perdue au jeu. Il est devenu tout pâle. Il a levé le poing en criant un mot ignoble. Ce n'est pas vrai. Son poing de brute a tout volé dans le visage de ton père. C'était pitoyable. Mais ton père était assis à sa table, la tête dans ses mains. Il saignait du nez, il pleurait. Et dans un coin du bureau, Polynice, ricanant, qui allumait une cigarette. Ce n'est pas vrai. Rappelle-toi. Rappelle-toi, tu avais 12 ans. Vous ne l'avez pas revu pendant longtemps. C'est vrai, cela. Oui, c'est vrai. C'était après cette dispute. Mon père n'a pas voulu le faire enrager, le faire juger. Il s'est engagé dans l'armée argienne. Et dès qu'il a été chez les Argiens, la chasse à l'homme a commencé contre ton père, contre ce vieil homme qui ne se décidait pas à mourir, à lâcher son royaume. Les attentats se succédaient, et les tueurs que nous prenions finissaient toujours par avouer qu'ils avaient reçu de l'argent de lui. Pas seulement de lui, d'ailleurs. Car c'est cela que je veux que tu saches. Les coulisses de ce drame, tu brûles de jouer un rôle. La cuisine. J'ai fait faire hier des funérailles grandioses à Éthéocle.
Et Théocle est un héros et un saint pour Thèbes maintenant. Tout le peuple était là. Les enfants des écoles ont donné tous leurs sous de leur tirelire pour la couronne. Des vieillards faussement émus ont magnifié avec des trémolos dans la voix le bon frère, le fils fidèle d'Œdipe, le prince loyal. Moi aussi j'ai fait un discours. Et tous mes prêtres de Thèbes au grand complet avec la fête de circonstances. Et les honneurs militaires, il fallait bien. Tu penses que je ne pouvais pas m'offrir le luxe d'une crapule dans les deux camps? Mais je vais te dire à toi quelque chose. Quelque chose que je sais seul. Quelque chose d'effroyable. Mais Théocle, ce prix de vertu ne valait pas plus cher que ton frère. Oui, le bon fils avait essayé lui aussi de faire assassiner son père. Le prince loyal avait décidé lui aussi de vendre Thèbes aux plus offrants. Oui, tu crois que c'est drôle? Cette trahison pour laquelle le corps de Polynice est en train de pourrir là au soleil. Eh bien, j'ai la preuve maintenant qu'Éthéocle, qui dort dans son tombeau de marbre, se préparait lui aussi à la commettre. C'est un hasard si Polynice a réussi son coup avant lui. Nous avions affaire à deux larrons en foire qui se trompaient l'un l'autre en nous trompant et qui se sont égorgés comme deux petits voyous qu'ils étaient pour un règlement de compte. Seulement, il s'est trouvé que j'ai eu besoin de l'un d'eux pour en faire un héros. Alors j'ai fait rechercher leurs cadavres au milieu des autres et on les a retrouvés embrassés pour la première fois de leur vie sans doute. Ils s'étaient embrochés mutuellement. Et puis, la charge de la cavalerie archienne leur avait passé dessus. Ils étaient embouillis, Antigone, méconnaissables. J'ai fait ramasser l'un d'eux, un décor, et moi j'ai mis les deux pour mes funérailles nationales, et j'ai donné l'ordre de laisser pourrir l'autre, là où il était. Je ne sais même pas lequel. Et je t'assure, cela m'est égal. Pourquoi m'avez-vous raconté cela? Valait-il mieux te laisser mourir dans cette pauvre histoire? Peut-être. Moi, j'y croyais. Qu'est-ce que tu vas faire maintenant? Je vais remonter dans ma chambre. Ne reste pas tout seul. Va voir Raymond ce matin et marie-toi vite. Oui. Tu as toute ta vie devant toi. Notre discussion était bien oiseuse, je te l'assure. Tu as ce trésor, toi encore. Oui. Oui. Rien d'autre ne compte et tu allais le gaspiller. Je te comprends, j'aurais fait comme toi à 20 ans. C'est pour cela que je buvais tes paroles. J'écoutais du fond du temps un petit créon, maigre et pâle, comme toi, qui ne pensait qu'à tout donner lui aussi. Marie-toi vite, Antigone, sois heureuse. La vie n'est pas ce que tu crois. C'est une eau que les jeunes gens laissent couler, sans le savoir, entre leurs doigts ouverts. Ferme tes mains vite, retiens-la. Tu verras, cela deviendra une petite chose dure et simple, qu'on grignote assis au soleil. Ah, ils te diront tous le contraire parce qu'ils ont besoin de ta force et de ton élan. Ne les écoute pas. Ne m'écoute pas quand je ferai mon prochain discours devant le tombeau d'Éthéocle. Ce ne sera pas vrai. Rien n'est vrai que ce qu'on ne dit pas. Tu l'apprendras toi aussi trop tard. La vie, c'est un livre qu'on aime, un enfant qui joue à vos pieds, un outil qu'on tient bien dans sa main, un banc pour se reposer le soir devant sa maison. Tu vas me mépriser encore, mais de découvrir cela, tu verras, c'est la consolation dérisoire de vieillir. La vie, ce n'est peut-être tout de même que le bonheur. Le bonheur? Un pauvre mot, hein? Quel sera-t-il mon bonheur? Quelle femme heureuse deviendra-t-elle, la petite Antigone? Quelle pauvreté faudra-t-il qu'elle fasse, elle aussi, jour par jour, pour arracher avec ses dents son petit lambeau de bonheur. Dites, à qui devra-t-elle mentir? À qui sourire? À qui se vend? Qui devra-t-elle laisser mourir en détournant le regard? Tu es folle! Tais-toi! Non! Je ne me tairai pas! Je veux savoir comment je m'y prendrai pour vivre! Moi aussi! Puisque c'est tout de suite qu'il faut choisir. Vous dites que c'est si beau la vie. Je veux savoir comment je m'y prendrai pour vivre. Tu aimes Aimon? Oui, j'aime Aimon. Et j'aime un Aimon jeune et dur.
Un aimant exigeant et fidèle, comme moi. Mais si votre vie, votre bonheur doivent passer sur lui avec leur usure, si aimant ne doit plus pâlir quand je pâlis, s'il ne doit plus me croire morte quand je suis en retard de 5 minutes, s'il ne doit plus se sentir seul au monde quand je ris sans qu'il sache pourquoi, s'il doit devenir près de moi le monsieur aimant, s'il doit apprendre à dire oui lui aussi, alors je n'aime plus aimant. Mais tu ne sais plus ce que tu dis. Tais-toi. Si, je sais ce que je dis. Mais si vous qui ne m'entendez plus, je vous parle de trop loin maintenant. Un royaume où vous ne pouvez plus entrer, avec vos rides, votre sagesse, votre gloire. Ah, je ris, Créon. Je ris parce que je te vois à 15 ans tout d'un coup. Et c'est de mes mères d'impuissance et de croire qu'on peut tout. La vie t'a seulement ajouté tous ces petits plis sur le visage. Et cette grâce autour de toi. Te tairas-tu enfin ? Pourquoi veux-tu me faire taire ? Parce que tu sais que j'ai raison. Tu crois que je ne lis pas dans tes yeux, mais tu le sais. Tu sais que j'ai raison. Mais tu ne l'avoueras jamais, parce que tu es en train de défendre ton bonheur en ce moment, comme un os. Le tien et le mien ! Oui, la machine ! Vous m'écoutez tous avec votre bonheur. Avec votre vie qu'il faut aimer coûte que coûte. On dirait des chiens qui lèchent tout ce qu'ils trouvent. Cette petite chance pour tous les jours, si on n'est pas trop exigeant. Moi, je ne veux pas être modeste et me contenter d'un petit morceau si j'étais bien sage. Je veux tout de suite, et que cela soit entier, ou alors je refuse. Allez, commence comme ton père. Comme mon père, oui. Nous sommes de ceux qui posent des questions jusqu'au bout, jusqu'à ce qu'il ne reste plus la plus petite chance d'espoir vivante, la plus petite chance d'espoir étranglée. Nous sommes de ceux qui lui sautent dessus quand on le rencontre, votre espoir. Votre cher espoir. Votre sale espoir. Tais-toi ! Si tu te voyais criant ces mots, tu es laide ! Oui, je suis laide. C'est ignoble, n'est-ce pas ? Ces cris, ces sursauts, cette lutte de chiffonnier. Papa n'est devenu beau qu'après. Il a été bien sûr, enfin. Il avait tué son père. C'était bien avec sa mère qu'il avait couché. Et que rien, plus rien ne pouvait le sauver. Alors il s'est calmé tout d'un coup. Et il a eu comme un sourire. Il est devenu beau. Il n'a plus eu qu'à fermer les yeux pour ne plus vous voir. Vos têtes, vos pauvres têtes de candidats au bonheur. Mais c'est vous qui êtes les, même les plus beaux. Vous avez tous quelque chose de laid au coin de l'œil ou de la bouche. Tu l'as dit tout à l'heure, Créon. La cuisine. Vous avez tous des têtes de cuisiniers. Je t'ordonne de te taire, maintenant, tu m'entends ? Tu m'ordonnes, cuisinier ? Tu crois que tu peux m'ordonner quelque chose ? L'antichambre est pleine de monde. On va t'entendre, tu veux donc te perdre ? Viens, ouvre les portes ! Justement, ils vont m'entendre ! Te taire, mon Dieu, enfin ! Allons, Créon ! Avec tes gardes ! Antigone ! Qu'est-ce que tu veux, toi aussi ? Antigone, pardon. Antigone, tu vois, je viens. J'ai du courage. J'irai maintenant avec toi. Oui, iras-tu avec moi? Si vous la faites mourir, il faudra me faire mourir avec elle. Ah non, pas toi, pas maintenant. C'est moi seule. Tu ne te figures pas que tu vas venir mourir avec moi maintenant. Ce serait trop facile. Je ne veux pas vivre si tu meurs. Je ne veux pas rester sans toi. Tu as choisi la vie et moi la mort. Laisse-moi maintenant avec tes gérémiades. Il fallait y aller ce matin dans la nuit. Il fallait aller gratter la terre à quatre pattes, pendant qu'ils étaient tout prêts, et te faire empoigner par eux comme une voleuse. Eh bien, j'irai demain. Tu l'entends, Créon? Elle aussi. Qui sait si cela ne va pas prendre à d'autres en m'écoutant? Hein? Qu'est-ce que tu attends pour le faire taire? Qu'est-ce que tu attends pour appeler tes gardes? Allons, Créon! Un peu de courage. Ce n'est qu'un mauvais moment à passer. Allons! Cuisinier, puisqu'il le faut. Garde! Emmenez-la! Enfin, Créon! Antigone! Antigone!
l'entracte. Ouais,